Shalom. Huria nahi naolongan ni Tuhata, songon perbicar ni mata ni ari, nama nondangi portibion, songon ima bicar berita nauli, napa botohot tu portibion, nunga talu sorop ni hamatean, ay masama naso dungsiat tu pikiran ni jolma, nunga hehe Kristus sian namate, natuk manurusi sahat tu sui-sui ni roha ni jolma naung mandate. Di bagasan las ni roha si songodi, upasat hamima selamat pasca madi hamu saluhutna. Pasca ima berita nauli napasuang pakirimota, songon ombun nama mornahi tano nahasang, songon ima haeheon ni Yesus mamornohi rohata nauwasan diaka na tarhirim. Dang tartiop tanomani Yesus, nung ngarap ibana do tita, manjou guarta, jala pasuang roha naung sanga mandate do pakilalaan na tarhatos. Tahalasom mahamonangan ni Yesus parhologi na pasuang uluta tuhajunjongata sugot akka na niasianna. Alamangulu do Yesus dang bema biar hita manjalahi ari nanaengro ala taboto sitong do pada ni Tuhan itu hita. Tasomba maibana di bagasan tondi dohot hasitongan marende mahita. Marhite-hite guarni de bata ama, do guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, do guarni tondet perbadia, nato mapalagi do tanoon. Amen. Unang homa biar, au do bodana do tujungna, namangulu do jalanong mate do au na jolo, jala idama, au do namangulu ro di saleleng nileleng na, jala diaudo anak kitsu ni Banua Toru dohot hamatean. Haleluya. Haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, namandok moliate dohami tuho, ala ditaluan hodo dosa do tamatean, marhite-hite hamamatemi. Ala disondangi ho tanoman nami, asa mapakiriman na mangulu hami, ala ni haheheonmi. Dang polabe mabiar hami mida hamatean, ahodo ulu nami, ruasmu do hami, di paut catodo hami sian haholomo tuhati uron, sian hamatean tuhang uluan. Atong padugoy mahami mamuji do mangului ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan haporsiaon na mangulu, paimasahat hami tulambungmu. Amen. Tangion hamu patik di debata di pesta parjolo parningotan ari haheon ni Tuhan Yesus. Iman atar surat di Kolose 3 ayat 1 rodi 2. Asa molo naung rap hamu di pahehe doho Kristus. Jalai hamu ma akan adi ginjang ai di sido Kristus. Hundul di siam di debata. Akan adi ginjang mima parohaw kamu, unang ma akka nadi tanoon. Rap mangidogo mahita tutuhan debata, lau mangulak kita naumbar tupatik nai. Ale Tuhan debata, saya pargugoy mahami, mangulaon naumbar tupatik mi. Amin.
tatopoti madosata martangiang mahita. Alea manami jala debata nami na diban maginjang, para siroha na sumurong midahami. Hupar hatutu jala hutopoti hami dodosa dohot pangalosyon nami nagudangi. Tatak mahami marhite asini roham, jala sesa madosa nami sa luhut na. Ala ni pakokop ni anak haholongan di roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Amen. Baga-baga ni debata taringot Tuhan Yesus ni dosa. Songonondo hata ni Jehovah. Unang ho mabiar ay haudo siluluan ho. Nung nga po lahujo guarmu. Au napuna ho. Asa nga po madidebata na diginjang. Amen. Refleksi menjalahi ari nanaing roh rapon Yesus naong manaluhon hamatean. Uria na hinaolongan itu hata, jujub mabiar hita mengadopi ari nanaing roh, molotaida haen, di ngoluta naong marigat ala ni sida budabuan, naso sadia, ala marsirang saleleng na siyan na tahaolongi, manang sita-sita na sora tulus. Hira nauk tutup do si hirimon tu ari na naengro. Songon hinombar na tartutup. Alay di paingot do hita di paskaon. Ia tuhatai partonun. Naso olo mangambolokon bonang naung kotap. Di parasyang imana doro hatta naung mangopui. Jala di paune doi asa tarpatu pa ibana na imbaru di ngoluta. Laho manjalahi hari nananeng roh, ikun radedo hita mamiakon boban napasorat hita mangalakka, ima akanat taai di hari nasalpu, ayuk do hita sudat mangalakka tujulu, ala saya tahomol dope napaeti di hari nasalpu, isara, osom, hasalaan, manang panol soyon ni diri, naung magupang di rohata. Hata itu hata mandok, nung salpu pangalaho na robi. Haheheo ni Kristus imatada. Pabua nung rumar hinombar ni pangalaho na robi. Unang say lului be si hirimon mu tusi. Dina mangyay ari naneng rohi tarapon Tuhani, ikon obata do akabako nasodenggan. Di tahun 2026, nagok hamaolod do parsiaduan, nasay mangahut tuhi diri, di jo do hita gabe, jol manaim baru, namambuan hadamean. Dadabe mangasiani diri sendiri. Alay mangolu di bagasar roha na marpanarihon tudongatan narap marlojong dohot tita mangiahi ari nanengro. Masa depan nadinggan dada maroja hatu guk ni hamoraota. Alay sadia gudang maholong ni Tuhani na tapat patar tu na humaliang. Songon akka naung pinambaru ni Tuhani ita.
Tuganuk keluarga nama rukil ala ni akka parsiaduan ni parunguluon. Hai heheon ni Yesus sian namate ima papos rohata. Molo hamatiat pe nunga di taluon ibana. Da tukso taru tupahat sam hita mamangadopi akka nama manosak nguluta. Pangajarion haporsiaon na dumenggan tu ya anak kota ima. Molo dipatuduhon na torasna tu ya anak konna aha penamasa rope hamaolon dang busisaon alai manoktong donasida mangasahon Tuhani. Salpu mapangalahon narobi holso busisaon biar. Ale Tuhan Yesus molo marukil kami ala hapursuan siapa hari do masa depan yang akon nami paingok mahami bahwa hodo na manutuhon masa depan nami upasat kami manasah idosa niroa tuho nau maunang manaluhon hawolso do tamatian. Amin. Tangin hamu maha tade debata turpuk epistel di pesta parjolo haeheon ni Tuhan Yesus imana tarsurat di Hosea onom ayat sada rodionom taja mamat sikap soring beta ita asamulak kita tu Jehovah ay nungay ibana mangaribahi laos ibana pamalung hita nungay ibana mamugagi laos ibana mana orui hita. Saya mananda mahita, saya ringkas mahita mangayahi parbinotoan ni Jehovah, tudoson buhasyang arido sitong naha habibit sarna jalasai rodo ibana songon udan tuhita songon udan nene nama mornohi tanoi di baini hubarbar nasida marhite-hite akka panurirang. Hubunu nasida marhite-hite hata akka nasian pamanganku. Gabi besar akka uhupku. Songon panondang.
Ido sahatna, martua doakan atu manggion hata dede bata, jala no peopsa. Amin. Tindak ko mahapursiaw tay so nga nahina tindak ko ni dongata sa hapursiaw di sandok portibyon rap mahita mandok au porsia di debata Jehovah ido ama parguna suatu dosan natung palangit do tano au porsia di Yesus Kristus anak di debata Jehovah nasasadai iman itu buat ni si Maria naga biar si Antoni Perbadia andorang suabuan ido Tuhata natuman nabirnik di panggungan silatus nama tetar pajol ibadah dia persilang natua tu banu atoru ding ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lahun dun syamu di debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosa isi mai bana pabelakso manghung kami alat nama ngulu don namati au persia di toni perbadia jala doksa dauria nabadia uria apa toman ya Kristen akan nabadia do dia sain dosa do dia tai namandok ulama ngulu sugut daging halak nong mate do dia nguluan sudah amin.
Dikting HKBP Pasar Minggu Resort Pasar Minggu. Horas marihita saluhutna amang inang. Tatangihon ma tikting ni mingguta sadarion Minggu Pasca Parjolo 5 April 2026. Kosong sada. Goar ni mingguta sadarion Ima Minggu Pasca Parjolo Namar lapatan Pesta Parningotan haheo ni Tuhan Yesus. Topik ni mingguta ima hehe Yesus di ari patuluhon. 02. Padidion nabadia. Di ari Minggu sadarion Minggu 5 April 2026 di parmingguon pukul 10 UIP di patupa huriata do pakobasion padidion nabadia tu sahalak dak danak boru. 03. Pelayanan sakramen perjamuan kudus manang marulaon nabadia di rumah. Tu akar ruas ni huriata nasoboi madohoti marulaon nabadia di tanggal 3 April 2026 di ibadah Jumat Agung. Secara khusus tu akar ruas ni huriata na di bagasan parsahiton dohot lansia bersedia do huriata laho patupahon ulaon nabadiai tu akar ruas na membutuhkan di bagas nabe sian tanggal onom sahatu tanggal 30 April 2026 asa didaftarhon ma tuganup situa wik. 04. Ibadah Pasca Paduahon di hari Marsogot Senin 6 April 2026 di Patupa Huriata do Parmingguon Pasca kedua masuk pukul 10 sia wib Marhata Batak. 05. Pertanyaan Uik Huriata Patupahon pertanyaan Uik di bagasan Samingguon Ima Parjolo Kamis sia April 2026 di Wik 5. Nama jabui keluarga Insinyur Adelbert Horas Martahan Simajutak Inang Dr. Andas Sonia Duma Arta Borusihite masuk pukul 10 sia WIB. Alamat Jalan Pejaten Raya Komplek Diknas Blok B3 nomor 9 RT 07 RW 06. 2. Kamis 9 April 2026 di Wik 7. Nama jabui 1. Keluarga Tupak P. Simajutak Inang Emi Mutiara Boru Panjaitan. 2. Keluarga Nyonya M. Situmorang Sinta Nauli Boru Sidebang. 3. Keluarga Albert Arwan Inang Nurma Boru Tambunan masuk pukul 10 sia 30 WIB. Alamat Jalan Kemuning Dalam Opat nomor 50 Pejaten Timur Pasar Minggu. Tolu Sabtu 10 sada April 2026 di wilayah Sia. Nama jabui Parjolo keluarga Hayyan Manabar F. Lubat Tobing SHMM almarhum dohot inang Ruwita Sulastri Boru Siaturi. 2. Keluarga Lukas Bina Hummel Lubat Tobing Inang Tiur Ridawati Boru Lubis. 3. Keluarga Rinto Marusaha Sirait Inang Rumintang Erni Juwita Boru Tanjung. 4. Keluarga Hilter Agus Silalahi Inang Lamtina Boru Siregar masuk pukul 10 sia WIB. Alamat RSG. 4.
Sabtu 10 Sada April 2026 di wilayah 16. Nama jabui keluarga Situa Salman Purba SPD Inang Maria Boru Siahaan. 2. Keluarga Situa Jongker Simatupang SE Inang Rosmauli Evelina Boru Panjaitan. 3. Keluarga Hadrian Sahala Purba Inang Eli Nurida Boru Silalahi almarhum. Masuk pukul 10 sia WIB. Alamat Jalan Kancil Sada nomor 10 RT 005 RW 02 Lenteng Agung. Pinangido Turuas wilayah 5 wilayah 7 wi sia dohot wi 16 asa Roma madohoti partanyangani 06. Pertanyaan punguan perhalado dohot keluarga Manang PPDK. Pertanyaan punguan perhalado dohot keluarga di Patupa di hari Rabu tanggal 8 April 2026 waktu pukul 10 WIB sampai dengan selesai. Inganan RSG. Nagabe tuan rumah Manang na Majabui. Parjulu. Keluarga Situa Jem Irianto Silitonga ST Inang Dr. Sandri Jafolo Boru Manalu. 2. Keluarga Situa Insinyur Juliantus P. Tobing Inang Heni Saurma Boru Siregar. 3. Keluarga Situa Haga MH Simatupang SE dohot Inang Agustina Boru Simajutak SPD. 4. Keluarga Situa Nixon Saragi SE Inang Mas Diana Boru Marbun. Pinangido tusude parhalado dohot keluarga asaro madohoti partanyangani 07. Pelantikan seksi-seksi Dewan Koinonia, Marturia dan Diakonia 2026 sahat 2020 lalu. Di hari Minggu Nanangro, Minggu 12 April 2026 di Parmingguan pukul 10 WIB di Patupa Huriat Tado ima pelantikan seksi-seksi Dewan Koinonia, Marturia dohot Diakonia periode tahun 2026-2028. 08. Pelantikan invitation leader klinik di hari Selasa sampai Jumat tanggal 7 sampai tanggal 10 April 2026 kerjasama HKBP Dohot Evangelis Exploration Center Indonesia Patupahon pelatihan invitation leader klinik maringanan di Evangelis Exploration Center Indonesia Malang. Di Paborhat Huriat Taudo tolu halak laho madohoti pelantihani ima Parjolo Padita Ronauli Boru Sinaga STH Pendeta Pendamping Sekolah Minggu. 2. Situa Tru Boru Hutagalung Dewan Marturia. 3. Nyonya Asiahan Lismawati Boru Silain Guru Sekolah Minggu. 0 sia. Surat Pastoral Eporus HKBP. Dung sidung tiktingon tabegema isi Surat Pastoral Eporus HKBP nomor 360 garis miring L10 garis miring angka Romawi tolu garis miring 2026 taringot tu pesan pasca Eporus HKBP tahun 2026 di ibadah pukul 7, pukul 10 dan pukul 10 WIB. 10. Panitia revitalisasi gedung gereja, fasilitas dan lingkungan gereja HKBP Pasar Minggu 2026. Dung sidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia. 10 sada.
Panitia Transformasi HKBP Resort Pasar Minggu 2026 dung sidung tiktingon tabegema sosialisasi sian panitia. 12. Hibah aset huria. Di Pasahat Huria Tado sada unit sepeda motor listrik tu PIs penggalangan dana revitalisasi dalam rangka HUT ke-55 HKBP Pasar Minggu bahen hadiah grand prize di acara Ramatama perayaan Nadi Patupa di hari Minggu 22 Maret 2026. 10. Dewan-dewan Seksi Parupuan. A. Kegiatan Pasca. Di hari Minggu Sadarion Minggu tanggal 5 April 2026 di Patupa Seksi Parupuan do kegiatan Pasca tahun 2026 IMA. Parjolo mabagi telur Pasca tuganu pruas di ibadah pagi, siang, dohot, sore. Paduahon kebersamaan Parupuan dengan menonton film bersama di RSG. B. Bunga altar. Na paradehon bunga altar di Minggu ta Sadarion Minggu 5 April 2026 Ima sian keluarga Peter Sinaga Inang Eva Boru Sitopul. Ucapan syukur ultah ke-10 Afner Sinaga 4 April week 10/4. Huria pasahaton mauliate tu keluarga lam ditabay tu hatama pasu-pasuna tu juluan ni Arion. 10/4. Namar Bagas. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu parbagason ma Chandra Ramos Afriedo Panjaitan, anak ni Amata Situa John Flores Panjaitan, tubuh ni Inata Yuliana Boru Sinaga. Alamat Kebagusan RT 07 RW 06 Wik 10 Sada. Anggota Jemaat HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu, dohot nanaing oroanna Rosinta Boru Manik Siketang, Boru ni Amata Barita Manik Siketan Nahinan, tubuh ni Inata Sartina Boru Sihaloho. Alamat Luban Turnip, Simantin, Simalungun, Sumatera Utara. Anggota Jemaat HKBP Luban Turnip, Resort Simantin. Pamasu-masuon di Patupa di hari Sabtu tanggal 10 Sada April 2026 pukul 10 WIB di HKBP Pasar Minggu, Resort Pasar Minggu. Ruas Namoding. Parjulu. Nadi hari Selasa tanggal 30 Sada Maret 2026 nunga jumolo moding Arga Elvano Meleaki Pasaribu umur 1 tahun 10 bulan. Yanakon ni Amata Henry Kevin Pasaribu Inang Sahurni Sari Dewi Boru Nainggolan. Alamat Jalan Poltangan Raya nomor 6 RT RW 0905 Jakarta Selatan UI 1. Tatanya koma asatibu tarapul keluarga namar sitaunoni. 2. Nadi hari Kamis 2 April 2026 nunga jumulo moding Amata Situa Insinyur Epson Lubaturuan umur 80 tahun. Nahinabaluhon ni Inata Siti Maniur Boru Nababan. Alamat Jalan Palapa 10 Sada nomor 10 Alu RT 007 RW 05 Jakarta Selatan Wik Onom. Di Patupa Huriat Tado Sadarion acara parmingguon di rumah duka. Tatanya koma asatibur tarapul keluarga namar sitaunoni. Ruas ni Huriata namar ulang tahun. Saluhut ruas ni nang parhalado HKBP Pasar Minggu Pasahaton. Selamat ulang tahun ma Tuhamuna saluhut ruas namar ulang tahun hatu tubuh
dohot namarulang tahun parsaripeon. Mamuka sian tanggal 5 April sahatu tanggal 10 April 2026. Goar-goar namarulang tahun bui mataida di buku warta jemaat. Hatani debata nagabe ojahan nilas nerohatai di enet do sian Matius 5 ayat 10. Naing songonima marsinodang palitomuna di jolo ni halak. Asadi ida aka pabahenan muna na denggani. Asa dipuji na sida amamuna na di banua gijangi. 17. Ruas namar sahid. Tu akar ruas namar sahid na dirawat di rumah sakit, dirawat di jabu, rawat jalan, dohot aka namar sahid menahun, dohono namima, sai di pasu-pasu tuhat taima sude pangubation na jinalomuna, tibu malum parsahitoni. Tatanyakom mana sida, asa tibu malum sian parsahiton, daftar guar-guar na di bagasan parsahiton, buima taida jala tajaha di buku warta jemaat. Tikting naso jinahahon dohot parhepengon ni huriata, buima tajaha di buku warta jemaat, naung di parade huriata, songonima tikting di hita di bagasan samingguan. Huria Kristen Batak Protestan HKBP. Pesan Pasca Eporus HKBP tahun 2026. Nomor 361 garis miring L10 garis miring angka Romawi tulu garis miring 2026. Salam sejahtera di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Sang Raja Gereja yang telah menang. Paskah merupakan peristiwa agung dalam sejarah umat Kristen, yaitu kebangkitan Tuhan Yesus Kristus dari antara orang mati. Dalam arus perjalanan gereja, Paskah menempati kedudukan yang sangat sentral, sebab darinya kita menyingkap makna terdalam dari Natal dan peringatan kematian Yesus. Kebangkitan Yesus adalah proklamasi kemenangan atas maut. Inilah dasar iman kita. Karena Dia hidup, kita pun memiliki jaminan kebangkitan dan kehidupan yang kekal. Pada tahun ini, kita merayakan Paskah di tengah dunia yang masih bergumul dengan berbagai krisis multidimensi, mulai dari krisis moral, ekonomi, ekologi, politik, hingga krisis kemanusiaan. Bayang-bayang kecemasan global semakin nyata seiring dengan meningkatnya eskalasi konflik di berbagai belahan dunia yang mengancam perdamaian dan memperberat penderitaan umat manusia. Dunia seolah berada di ambang keputusasaan. Namun demikian, kubur yang kosong memberi kepastian bahwa kasih dan kuasa Tuhan tidak pernah dibatasi oleh penderitaan manusia. Paskah meneguhkan iman kita bahwa Allah tidak membiarkan dunia ini melaju menuju kehancuran, melainkan sedang menuntunnya menuju pemulihan. Kebangkitan Kristus menjadi bukti nyata bahwa kedaulatan Allah melampaui segala ketakutan dan kecemasan kita. Sejalan dengan orientasi pelayanan HKBP tahun 2026, yaitu pengajaran iman di tengah keluarga. Paskah memanggil kita untuk membawa kabar kemenangan ini kembali ke dalam rumah tangga kita. Keluarga sebagai gereja kecil merupakan unit terkecil sekaligus terpenting, tempat di mana pengajaran iman dimulai, dipelihara, dan dihidupi. Ulangan 6 ayat 4 sampai dengan ayat 9. Dengan demikian, setiap keluarga dipanggil untuk hidup seirama dengan kehendak Tuhan, mengasihi kehidupan, dan menjadi saksi kebangkitan Kristus. Kiranya terang kebangkitan Kristus menyinari kita, menghadirkan damai sejahtera, serta
memampukan kita menjadi pewaris mata air dan bukan air mata bagi generasi mendatang. Tuhan Yesus memberkati kita semua. Selamat Paskah, Kristus telah bangkit, Ia sungguh telah bangkit. Pea Raja Tarutung, 26 Maret 2029. Huria Kristen Batak Protestan Eporus, Pendeta Dr. Victor Tinambunan, MST. Tabegema sosialisasi sian panitia revitalisasi udut mamuse sosialisasi sian panitia tahun transformasi. Salam sejahtera buat kita semua, Bapak Ibu Saudara Jemaat Tuhan. Kiranya damai sejahtera dari Tuhan kita Yesus Kristus menyertai Bapak Ibu Saudara sekalian. Didorong oleh rasa rindu kita untuk menghadirkan lingkungan dan suasana ibadah yang lebih baik demi kemuliaan Tuhan dan juga untuk kenyamanan kita seluruh jemaat, maka di rapat Huria bulan November 2025 yang lalu telah kita sepakati untuk mengadakan revitalisasi bangunan dan sarana pendukung peribadahan lainnya di gereja kita HKBP Pasar Minggu yang kita cintai ini, dengan membuat skala prioritas sesuai tingkat urgensinya. Misalnya gedung gereja kita yang sudah bocor, sound system gereja yang kurang baik, yang membuat ibadah kita kurang khusyuk. Beberapa hal yang perlu kita revitalisasi untuk sekarang ini adalah yang pertama, memperbaiki kebocoran gedung gereja. Yang kedua, pengecetan gedung gereja dan juga gedung ruang serbaguna. Kemudian penataan gedung ruang serbaguna supaya lebih indah dan pemasangan partisi rolling door supaya bisa difungsikan dengan maksimal untuk sekolah minggu dan juga pengguna ruang serbaguna kita. Kemudian kita akan membangun tembok pagar depan gereja karena pagar sekarang sudah miring dan dikhawatirkan roboh mengganggu warga pengguna jalan raya. Kemudian yang akan kita lakukan revitalisasi adalah perbaikan dan penataan instalasi listrik gedung gereja dan ruang serbaguna supaya beban listrik tertata dengan baik dan perangkat elektronik kita bisa terlindungi. Kemudian jemaat Tuhan, kita akan membuat pengadaan sound system yang baru di gedung gereja supaya perjalanan peribadahan kita lebih khusyuk ke depannya. Sound system gereja yang ada sekarang ini akan kita pergunakan di ruang serbaguna. Kemudian jemaat Tuhan, kita akan mengadakan perbaikan kamar mandi gedung fasilitas lantai 2 karena tidak tercapai kemiringan lantai toiletnya yang mengakibatkan terjadinya genangan air di lantai. Inilah yang akan kita revitalisasi untuk memaksimalkan kembali fungsi dan fasilitas penunjang peribadahan di HKBP Pasar Minggu yang kita kasihi ini. Dan dana yang kita butuhkan untuk merevitalisasi beberapa hal yang kita sebutkan tadi sebesar 1.156.157.998 rupiah. Dan sebagai sumber dana nantinya untuk memenuhi semua kebutuhan biaya revitalisasi itu adalah sebagai berikut. Yang pertama, kontribusi jemaat per kepala keluarga, Rp750.000. Kemudian sumber dana yang kedua, janji iman jemaat. Yang ketiga, amplop revitalisasi setiap minggu yang akan kita serahkan ke depan setelah khotbah saat memberikan persembahan kedua. Kemudian kontribusi setiap punguan-punguan KOR dan dana spontanitas panitia juga. Dan kita harapkan juga ada dari para simpatisan yang kemudian kita harapkan juga sebagai sumber dana nantinya, yaitu penerimaan eksternal. Bapak Ibu Saudara yang diberkati oleh Tuhan, sebagaimana tertulis dalam kitab 1 Tawarik pasal 29 ayat 9 yang mengatakan, bangsa itu bersukacita karena kerelaan mereka masing-masing, sebab dengan tulus hati mereka memberikan persembahan sukarela kepada Tuhan. Maka demikianlah juga kita berharap dengan sukacita dan rela hati Bapak Ibu dan Saudara berkenan untuk memberikan sebagian berkat yang Bapak Ibu Saudara terima dari Tuhan untuk bisa memenuhi biaya pekerjaan revitalisasi yang kita butuhkan saat ini. Kami memohon dan mengajak setiap jemaat
untuk mengambil bagian dengan hati yang rela dan penuh sukacita. Kiranya setiap dukungan yang diberikan menjadi benih iman yang dipakai Tuhan untuk membangun bukan hanya gedung, tetapi juga kehidupan rohani kita di HKBP Pasar Minggu ini. Percayalah, dalam persekutuan dengan Tuhan, jerih payah kita tidak sia-sia. 1 Korintus 15 ayat 58. Salam sejahtera. Horas, Shalom, selamat Paskah Madita Salutna Amang Dot Inang. Nau pinar sangapi Amang Pendeta Rijon Malkon, Pendeta Resort nami. Naksongoni Amang Inang para haladu nami, Amang Situa, Inang Situa dohot calon Situa. Naksongoni dohot Amang Dot Inang, ruas di HKBP Pasar Minggu. Jadi Amang mangidu waktu majolo hami. Jadi kami sian panitia tahun transformasi tahun 2020 onom. Ima jadi tema tahun transformasi tahun 2020 onom mengangkat pengajaran iman di tengah keluarga. Jadi gereja Tamang Inang mengadakan seminar dengan tema pentingnya quality time Bible dalam keluarga dengan subtema membangun keluarga menjadi mesbah bagi Tuhan untuk mempersembahkan syukur bagi Tuhan. Jadi seminar tujuan namang asaboi manian Bibel gabe bahan diskusi, bahan renungan di tengah-tengah ni keluarga asaboi meningkatkan hapor seota tutuhata Tuhan Yesus Kristus. Pelaksanaan ni seminaron dilaksanakan di tanggal 12 April Ima pukul 11.45 saat 1 jam 5 sore di ruang ibadah. Jadi pembicara utamanya itu adalah Pendeta Amang Parlindungan Marpaung. Di seminaron anon adong 2 sesi. Yang pertama Ima terkait dengan sosialisasi peraturan gereja dan dogma serta sasaran pelayanan dari tiap seksi. Nanti pembicaranya dari Amang Pendeta Resort kita, Amang Pendeta Rijon Malcolm Ciaan. Kemudian sesi kedua yaitu pentingnya quality time Bible dalam keluarga yang disajikan oleh Amang Parlindungan Marpaung. Jadi Amang ini kebetulan sebagai motivator nasional kita. Jadi Amang Inang, kami harapkan Amang Inang nah hadir di sini. Ima semua pengurus dan anggota seksi yang baru dilantik pada tanggal 12 April nanti, baru anggota dewan, situa do calon situa, pendamping remaja, guru-guru sekolah minggu, dohot perwakilan dari setiap kor, naksoni dohot perwakilan dari setiap week, sian week sada saat week 10 pitu. Pendaftaran boy melalui Google Form nanunga adong di Wartata. Manang boy langsung Amang Dot Inang mendaftar di Jolo, sudah kami siapkan nunga kami siapkan meja pendaftaran langsung. Jadi mohon waktu sotit na Amang tabege majolo video sian Amang Parlindungan Marpaung. Madam Teresa dia mengatakan bahwa kalau engkau akan mengubah dunia ini, kembalilah kepada keluargamu. Keluarga merupakan organisasi terkecil. Ada dinamika, ada komunikasi, ada cinta kasih. Dan kita memberikan waktu baik secara kuantitas maupun secara kualitas untuk keluarga kita. Disitulah ada pengajaran iman di tengah keluarga. Untuk mengupas tuntas hal ini, mari hadirilah seminar motivasi transformasi keluarga bersama saya Parlindungan Marpaung, motivator, pada hari Minggu tanggal 12 April 2026 bersama Damang, Dainang, seluruh ruas HKBP Pasar Minggu, Jakarta.
Kita akan menonton film, kita akan diskusi, kita akan berbagi firman Tuhan, dan tentunya kita akan bersimulasi. Sampai jumpa, jangan lupa catat tanggalnya dan kita hadiri bersama-sama. Moliate Horas. Jadi songoni ma nanungan di pesawat kami amang diharap pema haroroni amang dot inang di acara tanggal 12 Aprilon. Moliate Horas, selamat Paskah Madita Salutna.
Tapa punguma piliata pilihan sada A do sada B.
Dameni debata na sumurung sian saluhut na roha. Ima na mga ramot hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas selamat Paskah ma dihita saluhut na kamanginang. Di bagasan las ni roha tajakom ma barita Paskah dihita jamita di bagasat tikion. Ima na dienet sian surat ni Apostel Paulus na parjolo tuhuria Korin biddu 15 mamuka senaya sada sahat rodi ayat 10 sada. Ujaw madihita kamanginang songonom ma hatana. Alai naing ma pahotonokku tuhamu pabotohonokku tuhamu akadongan barita nauli nahu barita hotuhamu na jinalo muna nonggabe hajong jongam muna lausido perhitiam muna gabe malua namun ditio pamu hata na binarita hotuhamu ia nasosadok magopo hamu porsea Aisyah mulana hu pasahat tuhamu nahu jalo oddo nong mate do Kristus alani dosatta hobar tunatar surati nong tertanam do ibana gabe di pahehe diari patuluhon hobar tunatar surati jadi di pataridaho do dirina tu si kepas dungi tuna 12 dungi di pataridaho dirina sahali tulubi 500 dongan na tumorop sian akai mangolu dope deba do naung modding dungi di pataridaho dirina tu si Jakobus, dungi tu akka aposteli sudena. Alai dipudi ni saluhu nai, di pataridaho doibana nang tuau, natardok tubu dinaso tikina. Ayaw do no mekmet sian akka apostel, naso tama doau nian goaron apostel, alana kulele huriani debata. Alai na diaw nuaing sian asini rohani debatado uban na dapot jaladang na magopo asini rohana na tuawi ay gumudang do na huulahon sian na sida sa luhuna alai dadat autahe asini rohani debata na tuawido atong manangaupe marang nasida songonido perjamitaun nami jala songonido gabe porsea hamu ima sahakna hurian itu hatta di berita Paskah paningotan ari haheheon itu hatta Yesus Kristus di pasahat do tu hita taringot isini hatta ni Apostel Paulus tuhuria Korintus napabotohon taringot tu akka mutihan na arga narikot si boton ni huriai ima taringot tu barita nauli. Ia barita nauli na ni Apostel Paulus diturpu jami taon na perjolo kamanginang ima didokibana do pabua holan alani asini rohani debatado ubain na malua jolmai sian hamagoan binahin ni dosa. Sola gratia ninna si Martin Luther. Molo marnida tu dosa na niulan di jolma jala mamuka siya tubu pe dangarong tagamo jolmai na boy malua siyan uhuman ni debata. Alai ala ni asido tolo ni roha ni debata gabe di patupa debata ma haluau ni gabe di jakom ma jolmai marhite-hite dalan na di bagasan Kristus Jesus. Asini rohano mabain gabe malua jolmai sian uhuman. Dada ala na sumardosa jolma alai marhite dalan na pinukkan ni debata tadda ni asini rohana tu jolmai dipukka debata maulaon lahomanesa dosa ni jolma. Uhuman natin uhukon ni debata tu jolma lani dosai gabe dituhuk.
asa malua jolmai sian uhumani. Iruban narong dibaritaho dilubahon di pada narub ya kamanginang adorang so hamamate ni Yesus. Natar surat di Yesaya 50 ayat 1:15 nama dok songonon. Dileai jala bawa nasomal mangai pardangolan doho sahit ibana. Tongod doa kasahit tadi usung ibana. Jala kapardangolat tadi porsan. Alayang gorohat tamadok debataro mamicang memukul do pasi palibana. HP ala ni pangalau sita ibana tartulang. Binahin ni hajahatot ta ibana mabugang. Ape tu ibana picang-picang. Parhitian ni hasonangatta. Imanang dilubahok kya di pada nerubya kamanginang taringot tu tudu-tudu balgani asini rohani debata. Ala naso tarbain di jolmai bisa guguna laho paluho diri na siyan uhuman hamagoan ala ni dusai ujunga gabe disakapi debatama jala diulahumma lao patupa dalan paluho jolma siyan uhuman. Nomor 8 imana parjolo na nidok ni Apostol Paulus saluhu nai asin ni rohani debata na mabuak kaluaon di jolma pardusa. Napaduaon hurian itu hatta marhite turpu jami taon di pabotohod do tuhurian na di Korin pabuat Tuhan Yesus do Mesias si palua jolma siya kamagoan hapataran ni asin ni rohani debata tu jolma manusia. Di rumari debata do dirina kamanginang rotu portibion gabe jolma ima Yesus Kristus. Lau patulucon asin ni rohana ala ni holong ni rohana mida jolmai naso di halomon ibana hamagoan di jolmai ala ni dusai. Gabe di rumah ribana madirina gabe jolma ima Yesus Kristus dituhu ma si taononi jalamate ma ibana laos hehe. Ima dipadar di son di bagian na padawanon di baritaon Apostol Paulus tuhuria Korin. Asa marhite-hite na dipabotohon pabotua Yesus do Mesias si palua jolma siya kamagoan songon hapataran ni debata lao patupa haluaw ni buhay na sida makaporsiay majakon Jesusi songon si palua todina. Takas do diodolho di son hurian itu hatta pabua haheheoni masa jolo parjolo do hamatean. Hamatiani masa parjolodo diadopi dituhuk si taonon. Salhu nai dipatuhuk kodo itu Yesus Kristus ima debata namang romari diri laho manuhu sudena asa unang gabe hona tuhita uhuman hamagoan si taononi si taono caliling-ililing na alani akadusatta b. Dita salhu na hurian itu hatta takas do dipadar di sosongod dia baritana songo bukti ni haheon itu Yesus Kristus marhite na pinajojor ni Apostol Paulus tuak kajolma na dipapatar Yesus dirina termasuk tuak kasisiani tu 500 salak bahkan di do Apostol Paulus aronggope hati-hai na mengolu sebagai saksi mata pabuana hehe Yesus ditiki zaman ni si Paulus. Hurian itu hatta arong matsay arga si tutu taida siya baga sa turpukon na perlu si putih hota. Na parjolo di pabotoho do tuhita pabua asin ni rohani debatado mabaik kita gabi malua. Daktar palua hita bedirita kamanginang ala ni dusay. Ala nima ikon okuhonot tado pabua asin rohani dewata marhite-hite pakokopon na dibagasa Kristus Yesus do na paluahok kita jolma pardosa nang saluhu jolma na dihasianganon siyan hamagoan siyan uhuman ni debata ala ni dosa ima hamatean na padua halihoni hamatean na padua honi alani perluma ta haporsiai perluma ta parhasiang asini rohani debata unang gabe abolong songoni unang gabe magopo songoni
asini roha naung ni lehon ni debata tu hita. Ala ni balga ni holo ni rohana do tu hita jolma songo na idok ni debata di buku parang Hesekeli dang di halomor rohaku hamatian di parjat alaiha memula na ido tu madiko kajaton na asa mangulu ibana. Iro na pinapatar ni debata di asini rohana marhite-hite Jesus Kristus na makokop hita na manesa dosatta na manuhuk uhuman na tuhita asa unang taay si taonon na saliling-ililing nai diari paruhuman na parpudi. Alani hurian itu hatta na padua honomma perlu parrohaonotta jala jakonotta di nguluta ima maparhasiang asin roha yang debata naung dilehon tuhita. Di do Apostol Paulus do dison di bagasa turpu jami taon pabua ibana pe majalo asini roha do. Dan talupnya ibana majalo asini roha gabi di jakko debata ibana gabi anakna ai sililei hala Kristen do ibana hati hai. Tiki margoar si Saulus sililei hala Kristen si takko hala Kristen si bunuh hala Kristen do ibana. Ala ditiki perdadala latu Damaskus selama nakupi ala Kristen di saan di papatar Yesus madirina tu ibana marhite sodak katiuron marhite silam nagabi subuhi mana marnida tuluari. Makatay si Paulus ay si roho dito Jesus ma audo na nililiammi. Audo Jesus na nililiammi. At nga habay no kuy narupani. Ano pero honok kutuho si bainom mo. Dukon nidang buhay marnida ibana. Akadungana na mardala dinalaw manakupi ala Kristus tu Damaskusian gabi ima manugulogu si Sauluson sahat tu Damaskus alana di do Jesus ikosa mebana tu Damaskus disuruh Jesus do sisian nano disi namargoar si Ananias laho manopot ibana laho pamalupon ibana asa boy sumuang marnida. Makatai ma Jesus tu si Ananias lau anno tu jabuni si Tigor anno naronggo di si jupangamu si Saulus martangyang ibana Roma si Ananias ay dibotohodo ale Tuhan ay mangalilei ala Kristo de ibana akasiuto ko nanay mangago do ibana ame do Jesus adonggo nanay suruhono kutu ibana dinalaho marbarita na uli ibana mamanidangi guarhu tu saluhu raja nang tu saluhut luat ima disakapi Jesus majo ibana. Jadi dalam hidup banarosi Saulus madokon ay sasitong na au herana hurang umur duau. Buyaw di jakko gabi anak-anak. Boleh dok kerupani au istilah medis na teh molurang umur tubuh. Prematur. Molo prematur tidak layak sebenarnya. Alai topuawi jalo. Topuawi di tubuhon. Gabi anak-anak, gabi jakko nao. Ay silili hala Kristen duao. Alay dang magopo asini rohanay hubain ini si Paulus. Dang magopo asini rohanay hubain huparhasi ang goido dinggan. Dinna Apostol Paulus. Tohodo isian akan aniulan ni Apostol Paulusi agudang doa kasih taonon diula ibana. Dia dua kasih taonon adong piga hu inventarisir di son. Dia pernah dipukul, disesah, terjadi buku Korintus alani na patuduhon perbuening uluna maparhasiang asini rohai. Di parhasiang imano asini rohani Tuhani nang majalo imano mula gabi anakna anak ni Tuhani anak ni debata lau majalo haduaon. Iparhasiang do dengga marhite-hite na patupa lomani rohani dia bata. Dia memanfaatkan dengan baik anugerah kasih setia Allah. Jadi diulahon ibano merbarita nauli. Nakpe dipukuli ibana, dipupuhi ibana, jala ditakupi ibana, dihiadi dangguri doh batu ibana, jala hiai mana di penjara berulang-ulang ibana masuk haruar hurungan. Songonina mengalami bahaya maut berulang kali. Yaro dialami ibana nalonong kapal na tinopangna. Songoni na dililei
na di palau akatoro jolma ibana siya kota tu kota na di paturun ibana paketeli ala melarikan diri sian aka jolma na naing pamatehon ibana, semua itu dijalani. Di fitnah dia tidak peduli, halallaho patulucon sakap ni Tuhani di ibana songo dalanna maparhasiang asin rohani debata di parhasiang ibana do asin rohani debata di tonga-tonga ni ngoduna songo dia manang tuhita hurian itu hatta molonunga di baritao tuhita marhite barita paskaon di pakokopon ni debata tuhita lau paluho kita siyan hamaguat caliling-ililing na marhite-hite hamamate dot haheheon ni Tuhan Yesus Kristus naing ma taparhasiang asin ni rohani debata na dilehot tuhita marhite-hite na mga lehot diritaon na parjolo makaporsiay Tuhan Yesus si palua nguluta ikotaleo doro hataw makaporsiay Tuhan Yesus Kristus jalahibul manyar rohata makaporsiay Yesus Kristus di tonga-tonga ni ngulutaon ay holan marhite haporsiyaw nido gabi boy taparhaseang asin ni rohani debata imahaluaw ni gabi boy taparhaseang jala marhite-hite haporsiyaw nido adong haluaw dihita ay mulong adi paradi si panganon ala natalanggo asa butong ay mulong adi paradi dalak kaluaon ala natajakko tahaporsiyaw asa taruli hita di haluaw. Songonido akka manginang delata maparhasiakon asin ni rohani debata di tonga-tonga ni ngulutaon ima na parjolo tahaporsiay ma Tuhan Yesus Kristus. Di Efesus 2 ayat 8 didok Apostel Paulus Aisian asin ni rohado uban na malua hamu dalak kaporsiyaon asian asini rohado uban na malua hamu dalan haporsiyaon. Jadi unang mahabar haporsiyaw tayo kamanginang tanpa iman kita tidak akan memperoleh buah kasih karunia Tuhan yang telah dikerjakan lewat kematian dan kebangkitannya. Molodang hot haporsiyaw tayo magopo de sudi tung sodoho dohita marsaulihon pakkokopon ni Yesus Kristusi. Alani hudan itu hatta songo dia pe perdalanan ni nguluta ape na masa di tonga-tonga ni nguluta so tunggabe har-har haporsiyaota alay sebalikna ikko parjolo manian haporsiyaonot tahomol mago pe sude mararape pa tao madege mananga ape taon alay anggo haporsiyaon iso tung tanggal siya kita kamanginang unang luanga kita di parbuay ni pakkokopon ni Jesus Kristus imahaluan ito ditay. Unang gabi har-har haporsiyaota, unang gabi ganggang haporsiyaota, unang gabi moru haporsiyaota, tutuhani. Ilo di sipatala niya kasi taono parukilo dua karagam nasing hamoro nasing gabi mangorui haporsiyaota tutuhani. Gabi mempengaruhi kualitas ni haporsiyaota tutuhani. Mula mo sa hudok akamanginang boy do alani parsahiton na sorame alumno ang didagikta gabi moru haporsiyaota tutuhani. Bodo nuaing alani akahapuguson akahapariron ni parnguluo do akalan na asing gabi moru haporsiyaw tatutuhani. Boyro nuaing ala na susaw akan nataparsita asing siya natapikirin na masa dito nga to nga ninguluta mempengaruhi itu kualitas ni haporsiyaw ta. Nabodo masa kamanginang ale marite turpu jamitaw di paingot tita. Mang nabuhape situasi ni parnguluo non molo na indot tita marsaulihon. Parbuhay ni pakokopon ni Jesus Kristus unang mahar-har haporsiyaota tatiyo magumos unang gabi malua songo na iro ni Tuhan iro tiyo ma nadiho unang araw mabuat na mangyuturin ni Tuhata na paduahon songo dalata laho maparhasiang asin ni rohan ni debata nang patupa dalak kaluaw dihita nang paradiho dalak kaluaw dihita jol mapardosa ima mga lehon parbuay ni haporsiyaota tulibata. Adong do hata ni Jesus madosongonon.
Di Yohanes 15 ayat 1-2. Au do hau anggur na tutu. Damang do tukang por lagi. Digotap do nasaratiku nasomar parbue. Siapa dohanon akamanginang boy taputik lahu mangodolhon mamemehon madok tuhita pabua riko ni patuduhon mangalehon parbue ni haporsiota tutuhani Tuhanido napunahita molo tutudo hita porsia daksai hola porsia aleko lehonot tado parbue ni haporsiota itu debata songonedo ni apostol Paulus iturpu jami taon di parhasiang do dang magopo asin rohani debata na tuibana diulaibana do ulauna baka di do gumorang go na hupatupa siya na pinatupa ni nasiday na si apostol Paulus nomor 8 ada perbuatan ada buah ada aksi sebagai wujud dari iman. Ada makoron haluaon molo haporsiaon na somar pangulaw do nadong dihita. Dang makoron haluaon ni dihita kamanginang. Alani riko mahita patuduhon mangaleho parbue ni haporsiaw tay tutuhan itaga dingolut tao na kamanginang. Ima marhite na marhauduhon tuhatana. Marhite na marhauduhon tuhatana mangulahon akapoda ng akaparsuruon na. Songon na pinatupan ni Apostol Paulusi. Patujolohon lomo ni rohani debata macuadaho diri. Nakpesipata malay iba na songod dia pe Apostol Paulusi. Songon na dibarita na uli alay torus do iba na. Patujolohon dia na mabay lomo rohani tuhani. Dito nga to nga ni nguluna. Yaw di ba na mali. Yaw di mana mauwas. Yaw di ba na kekurangan. Tapi pernah berkelimpahan. Yaw di ba na terdampar di satu pulau. Alay dang sumuruti ba na patupa loma ni rohani Tuhani. Di suadahod do dirina. Hola lau patupa patulus sakap ni Tuhani. Lau patulus lomo ni rohani Tuhani. Ia mana diguari istilah ni Yesus memikul salib manuhuk silang. Di tonga-tonga di ngulut tahun hurian itu hatta hataridani hau duhot tatu Tuhanido narikot patudota tu debata pabuana porsia hita tadani ha porsia tai pangulot tado na parjulu bohado hita porsia tu Tuhani bohado hita patupa perbuini ha porsia tu Tuhani marhite hau duhota laho patulucon lomoni rohana ima ha porsiaw nomor parbui aidus do songon asini roha molo so di ha porsiai danggabe mapakorhoni di jolma asini roha ini dia bata molo so di jakko jolmai dang mapakorhoni tu jolmai songon ima nang ha porsiaw nipe dang mapakorhoni tunapuna haporsiaon molo somar pangulaon alani hurian itu hatta tapar hasiang ma asini roha yang dia bata nang dilehot tuhita bahed dalan ni haluota marhite-hite na mangalehon dirita asa porsia tu Yesus dohot mangalehon parbuay ni haporsiaw tai tutuhani marhite na marhauduhon tutuhan patujolo lomo ni rohani debata di tonga-tonga ni udutta. Selamat Paskah madihita. Amin. Martanya mahita. Mauliati madihuali debata Jehovah manami.
Nang patupa haluaw ni Toddi, marhiti asin ni rohami dahami akajol mapardosaon. Ajari mahami, laho maparhasiang, asin ni roha naong pinasaha mo tuhami. Naong pinapatar mo tuhami di bagasan Kristus Jesus, porado sa pemate, tarsilang, jalay hehe, laho manaluhok kamatiani, mga lehok kang uluod di hami, akan nahinokko mo. Pargugoy mahami Tuhan, dinalaw mamakya kapartikian, na pinasaha mo tuhami, patuduho parbuhay ni haporsyaw nami marhiti hauduhon nami tuho. Debata Jehovah manami di bagasat tikyon, naing hobasan ni Huryamma padidion nabadia. Tudak danak yanak ko ni ama nami na nami dison, naung ro tutong-atongan di bagas jorom. Atong jakom ma anot Tuhan dak danahoga bianak komo. Jala pargugoy ma dak danahon madalaning ulu na tujulo, ibur-ibur magudang may di bagasan pasu-pasum. Di bagasa bisu do gugu ng las ni rohama, nang natoras na, dinalaho pagudang-gudang, danak na pinalumehom motu na sida. Ali di bata Jehovah manami, lasong nima diaka dongan nami na marsahit, tutuhoma to ano pasatami sa homa na pamaluposa, numubi na dirawat nuain di rumah sakit, ima ade lainnya si matupang, inan siregar boru panjaitan, inan lainggolan boru sitorus, inang anderina boru siahan, amang situa te siahaan, may uli Teresia boru silalahi, asahoma Tuhan ang masu-masu sudi, tangan niya ka dokter ng pangubati, sa makoron hamalumo ni Tuhan tibu na sidamulak di bagasa kaipason. Mula te mali Tuhan, nung abuirak marminggu hamin wain di sodo amanami Profesor Taralan Tambunan, dinamarsait dari nasalpu, di pasu-pasu hodo Tuhan pangubatiun na sida. Homa Tuhan napasikop pon hamalumo ni parsahiton niya kadungan nami, natungo di bagas ang masa pemulihan di tunga-tunga di bagas na, pasu-pasu maparawatan niya keluarga, kaubat si pangano sinumon asa tung sikop Tuhan, hamalumo ni di jalo na sida siyako. Songoni manang marupodongan nami, nung liling mangay parsahiton na sorajup pang dope hamalumon. Leho matuha din na sida bengi ni roha, pas ni roha makirim, dia kapasu-pasum na baru, di panukul-nukul yomu, di pangurupyo mo, marurupon na sida madalani guduna. Nakpe sa itong dope di baga sa parsahiton, alay to tong mamalas ni roha na sida, madalani i rapdohot Tuhan, di baga sa kaporsyanan na tugutuho. Daw ni man na sida Tuhan, ay tudo huwasom, lao pamalupon, na sida sa luhuna. Ali di bata Jehovah manami, pasong ni manang marilupon na kadungan namin na marulak tahon, tukoma Tuhan na masumaso na sida diuduk ni padalaning uluna, leho bisuk tu na sida Tuhan mamakya kapartikian na tinabami tu na sida, leho tu agadyang ni umur ng las ni rohapi. Lasong ni mali di bata amanami, diak kay anak ko ni Huryam na naing marhasohotan, ditikin na jonohon, ima Chandra Pajaitan Rosita boru manik siketang, homatuan na patulutsot saka parbogasun na sida. Tung radia mahotuhan pasadahon na sida gabi sadari penebaru, sudi akan nariko diulaw ni homatuhan na patukon, homatuhan na paradihon, di bagasan panupahyom mo. Lasong ni mali Tuhan, martangyang duhan marupon na kadungan namin na di bagasan habok ni roha, ima di keluarga niya manami amang hapa 1,000 inang burunenggolan na tilahawon dia kaari na salpo. Tuhan holanido pe dana na pinasaha mo na sida. Jala nunga songoni na niya liling na di paima. Alay songoni majepek ni umur na niatur hommo. Tuya na kon na sida si Arga pasaribo. Tagamo do tuha botsarohan na sida nung liling pa may mahon alay ko tibu marsirang di parsirang parsato kinone. Alanili Tuhan homa na madawni pakilalan na sida, homa Tuhan na mga puli roha na sida, di habot ni rohaon. Pargugoy mamanami amang pasaribu, dumubi Tuhan di na nami inang borunenggolan, di na mga dupi arsa ni roha, si taononon, ay marsa doon na sida Tuhan, malungur rohana, inorhon ni
parmoding ni anak ko na sidey. Ali di bata Jehovah manami latsongoni manang maradopon ina nami ng lubaturuan buruna baban di parmoding ni naposom amang situa Epson lubaturuan. Pergugoy manasida le Tuhan di habaluon na manguduti padalaning ulula tujuluan narion. Rapok komay na nami tinalaw mamulus sudi akagulmi ni parngulon na. Diulaw-law pataruhon na posomi tuwing na para diya na parsatokinani. Ho matuhan na manuturi na patiurhon asaboy huula hami di bagasan sonang ni roha tiur ni roha dohot haulion. Debata Jehovah manami di sakapido di tonga-tonga ni huriam periodisasi seksi-seksi. Ho matuhan na patiur sudi proses pemilihan aka seksi-seksi tu periode 2026-2020 lalu. Di mga sahon asin ni rohamma do huaso na siya koma gabi jongjong aka seksi na baru jala parbohalamu na sida marhite-hite sahala na siya koing dinalaho manguduti pakubasyor dito nga ni huriamon lasong ni matuhan ulaw revitalisasi niluh ni na po sa mamang Charles Situa Freddy Hilton Tambunan asaho matuhan na patulucho patiurho sudi ulaon program revitalisasi asalam tu uli na sudi akasarana penunjang peribadahan persauran nami dito nga ni huriamon nang akan narikop pe parsida budabut tu si ho matuhan na patuk ko marhite-hite ulom mo dito nga ni huriamon marhite-hite nang akaruas ni huriam di bata Jehovah manami lasong ni manang di program tahun transformasi HKBP di tingkat huriaon dinanayin patupa seminar ditikin na jono hotwari minggu tu ko matuhan na patiru patulucho ni saluhu na program transformasi ni luhon ni ama nami si Tua James Silitonga so ini ng program transformasi di tingkat distrik P distrik 8 DKI Jakarta niluhon ni nami Dr. Sandra Borusida Butar gurando akaulaw si patupau di situhan jara ditikin na jonohon laho patupa pembekalan pembina pelatihan transformasi tuaka panguda na woktiki na dong di lingkungan distrik 8 DKI Jakarta na borha akan aposom siya kuryaon nang sesudi hurian na di distrikon ho matuhan na maborhati di bagasan huaso ni tordim to di purbadiay di bagasa gugu masudi panitia mangulahon ulaw program tahun transformasi di tingkat uhuria distrik nang di tingkat hato pape ali di bata manami pasu-pasu mahami saluhu na makirim do hami totong di bagasa las ni roha hay madala ni guru nami tujudo ajari hami tuha patujudo lo mani roham macuadaho diri nami holallahu patuduhon parbuini ha porsyon nami tuho dohot hau duhon nami tupahi mangulu nami ganuk marsada-sada keluarga ganuk keluarga di perdalanan ni ngulu nami be marhite Kristus Jesus asi maroham tangi humma tangyang namion amin. Hureni tu hata ta paradi ma piliata piliat 2 dohot amplop tu revitalisasi tapasaham di bagasa las diro hahut marede sia buke de nomor 635. Oh
Imade marohata manginang masuk tu acara padidion nabadia. Maride mahita siya bukede nomor 146 ayat sada dohot ayat 2. Martanyang mahita. Ale amanami na di banua gijang. Narodoham itu jolom mabuad danahon. Saya si maroham. Jalo may ibana gabi anak komu. Pasu-pasu jala pergugoy may ibana. Mangyahi hangul at sugot. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amen. Atong hamu akadongan na mabuad dana sididionon. Tangihok kamu mahatan ni Tuhan Yesus. Lao mahamu tulia portibion nin namadok akasisyan na. Poday hamu masaluhu bangso. Didi hamu manasida tu bagasan goar ni debata ama. Dohot anak dohot tol de porbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhu nahuto nahon itu hamu. Jalaingo ma. Say dong anak kudo hamu ganupari. Rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manangise na porsia doho ni didi dapotan hanguluan. Alay na so porsia hona uhum sugut. Tangyok kamu madot hata na tarsurat di surat ni si Markus. Adong maaka na mabuad dana tutuhat Jesus asa di jama. Alay di picang akasisian na ima na mabuani. Jadi dung di ida tuhat Jesusi sugo marohana dido ma. Lo asamuma akada dalahiro tuau. Unang oray hamu na sida. Ay dia kasi songonido harajaw ni debata. Natutudo na hudokot tu hamu. Manangisipe, anggo sosongo dana ibana majalo harajaw ni debata. Dang bongot ibana tusi. Dungi di haul makada danahi. Dia peho matangan na tu nasida. Mamasu-masu nasida. Atong amanginang hatidak ko kamu majolo hapor siyotay rak mahamu madok aw porsia. Atong alusi hamuma hata na husukut tonon tu hamu. Di pangido hamu nuaing di dio nakadadana hotu bagasan ni nahina porsiam muna. Beha naododo hamu mamudaya nakumunon. Asa diboto jara dihutun nasida hata ni debata. Naododo hamu marsuru nasida tu gereja. Doho tu perguruan di Huria Protestan.
asa gabi ruas na mangulo na sida di Tuhan Yesus Kristus, atong tapasaha ma iba na tu dia batang, marhite-hite padidion na badie Roma hamo 7. Bisa berdiri atau gendong aja nggak apa-apa, gendong aja sama pegang dia menghadap saya. Oke. Ale Shalom Abigail Silalahi hudidi mau tu bagasan goan di debata ama do tu bagasan goan anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan goan ni todi porbadia. Amin. Sai diramoti debata maho di habobongok mo tu bagasan harajau ni debata rodi saliling-liling na. Amin. Martanya yang mahita. Ale Tuhan debata nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga ho pasahat kami akada dana ho Tuhan jala di jakokko do ibana gabi anak komu. Marhite-hite padidion na badiyay. Asa masuk tuhurian halak Kristen ibana di tanoon. Jala gabi pania di hanguluan na saliling-ililing na. Asi maroham do dia kanatoras ni danahon. Saya pargugoy jala ajari ma nasida. Manugu-nugu danahot tuho. Asarap nasida taruli dia ka arta ni harajaumu. Amin. Mari dia mahita los joncong mahita saluhu na. Tatangyak kumapiliata martangi yang mahita. Ali di bata ama namin na di badua gijang. Horo haroroan di saluhut silehon-lehon na dinggan. Doho nasa uli basa na mauli utus. Upasahat kami masyan na nilehom bito hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di julom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulok karajaw mo dito nga to nga di huriam do di portibion. Buhay marohan nami marhite-hite tordim. Asalam utadahami godang ni silehon-lehom bito hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Ale Tuhan debatama nami jala parasi rohan. Moliate maroha nami jala pujion nami ho. Ala naung ditubuh ko hami padua haliho siya gurang ni asin ni roham. Tupakirimun na mangulu marhite-hite. Aheheon ni Tuhan Yesus Kristus siya namate. Nunga gabi si palua jala si pangulo anak mi di hami. Jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami si ihutonon nami. Namarlas ni roha do hami nuaing marningot haheheon nai. Nunga talu si bolis talu hamatian, talu banua toru. Dang mabiar be hami mida hamatian doho soropna. Ay nunga monang Tuhan nami, ulu balang na gugui. Ibana do manugiho kami siya kamatian tu haheheo sugut. Alani ii ubain ho pangido hami. Saya siro ham. Patugo mahaporsyon nami maniyo barita na uli aso nang ganggu roha nami di nahubulut kami hamatiani. Sa sungguli maroha nami do rohani dongan nami. Asarap hehe hami siap parrohaon na buruki. Asa tarulaho kami parangin e baru. Sa pasu-pasu mahuriam doho parbarita na uli. Na mamaritahon haheheon ni Tuhan nami. Asalantar sunggul akan na pedem roha. Jala hehe siya dusa nabi. Sa ipapos maroha nami makaporsiyay. Nung mardami jala mardumu hami tuho ala ni pardingganan na pinatupan ni anakmu. Sa ipasabam jala pamalum maroha nami. Topa maroha na iyas doho todi na marsihoho di bagasak kami. Asa tarhajong cukup kami. Nung pitor hami ala ni hatigoran na pinatupan ni Tuhan Yesus Kristus. Sa sungguli mapakirimun na mangulu di hami. Asa tarapul roha nami marningo akadongan nami ng jumolo ni alakmi. Jala asa tarapul roha nami manaw si taono di hasianganon. Saya puli makan namatian, nadangol, napugus, nasomarina, akan namabalu, doho akan namalungut tuban wagijang, marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliama namin na di banua gijang, say pinarbadia magawarmo, say Roma harajaw mo, say sao malo ni roham di banua tongosong na di banua gijang. Lehum matuhami sa daron hangulua siya pari. Si samadusa nami songo panisa nami. Didusa ni dongan na mardusa tuhami. Unak kami tugihon tu pangucunan. Palua mahami siyan pangago. Jalo hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debatama ho. Di sodakot Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhom madamena tutodim. Oras madihita.